Micah. Chapter 1. Verse 1. The word of the Lord that came to Micah the Morestite in the days of Jotham, Ahaz, and Hezekiah, kings of Judah, which he saw concerning Samaria and Jerusalem. Capítulo 1. Palabra de Jehová que fue a con acento agudo Miqueas de Morasti en días de Jotam, Hacha con acento circunflejo Z, y Ezechi con acento circunflejo As, reyes de Judá, lo que vio sobre Samaria y Jerusalem. Hear, all ye people, hearken, O earth, and all that therein is, and let the Lord God be witness against you, the Lord from his holy temple. Oíd, pueblos todos, está atenta, tierra, y todo lo que en ella hay, y el Señor Jehová, el Señor desde su santo templo sea testigo contra vosotros. For, behold, the Lord cometh forth out of his place, and will come down, and tread upon the high places of the earth. Porque he aquí, Jehová sale de su lugar, y descenderá, y hollará sobre las alturas de la tierra. And the mountains shall be molten under him, and the valleys shall be cleft, as wax before the fire, and as the waters that are poured down a steep place. Y debajo de él se derretirán los montes, y los valles se hendirán como la cera delante del fuego, como las aguas que corren por un precipicio. For the transgression of Jacob is all this, and for the sins of the house of Israel. What is the transgression of Jacob? Is it not Samaria? And what are the high places of Judah? Are they not Jerusalem? Todo esto por la rebelión de Jacob, y por los pecados de la casa de Israel. ¿Cuál es la rebelión de Jacob? ¿No es Samaria? ¿Y cuáles son los excelsos de Judá? ¿No es Jerusalem? Therefore I will make Samaria as an heap of the field, and as plantings of a vineyard, and I will pour down the stones thereof into the valley, and I will discover the foundations thereof. Pondré pues a con acento agudo Samaria en majanos de heredad, en tierra de viñas, y derramaré sus piedras por el valle, y descubriré sus fundamentos. And all the graven images thereof shall be beaten to pieces, and all the hires thereof shall be burned with the fire, and all the idols thereof will I lay desolate, for she gathered it of the hire of an harlot, and they shall return to the hire of an harlot. Y todas sus estatuas serán despedazadas, y todos sus dones serán quemados en fuego, y asolaré todos sus ídolos, porque de dones de rameras los juntó, y a con acento agudo dones de rameras volverán. Therefore I will wail and howl, I will go stripped and naked, I will make a wailing like the dragons, and mourning as the owls. Por tanto lamentaré y aullaré, y andaré despojado y desnudo, haré gemido como de chacales, y lamento como de avestruces. For her wound is incurable, for it is come unto Judah, he is come unto the gate of my people, even to Jerusalem. Porque su llaga es dolorosa, que llegó hasta Judá, llegó hasta la puerta de mi pueblo, hasta Jerusalem. Declare ye it not at Gath, weep ye not at all, in the house of Ephraim roll thyself in the dust. No lo digáis en Gat, ni lloréis mucho, revuélcate en el polvo de Bet-Leafra. Pass ye away, thou inhabitant of Saphir, having thy shame naked, the inhabitant of Zenon came not forth in the morning of Bethesel, he shall receive of you his standing. Pásate desnuda con vergüenza, oh moradora de Safir, la moradora de Saanán no salió al llanto de Betesel, tomará de vosotros su tardanza. For the inhabitant of Merath waited carefully for good, but evil came down from the Lord unto the gate of Jerusalem. Porque la moradora de Marot tuvo dolor por el bien, por cuanto el mal descendió de Jehová hasta la puerta de Jerusalem. O thou inhabitant of Lachish, bind the chariot to the swift beast, she is the beginning of the sin to the daughter of Zion, for the transgressions of Israel were found in thee. Unce al carro dromedarios, oh moradora de Lachi con acento circunflejo S, que fuiste principio de pecado a con acento agudo a la hija de Sión,
porque en ti se inventaron las rebeliones de Israel. Therefore shalt thou give presents to Moreshethgath, the houses of Achazib shall be a light to the kings of Israel. Por tanto, tú darás dones a con acento agudo Moresetgat, las casas de Achib serán en mentira con acento agudo los reyes de Israel. Yet will I bring an heir unto thee, O inhabitant of Marsha, he shall come unto Adullam the glory of Israel. Aún te traeré heredero, oh moradora de Maresa, la gloria de Israel vendrá hasta Adullam. Make thee bald, and pull thee for thy delicate children, enlarge thy baldness as the eagle, for they are gone into captivity from thee. Mésate y trasquílate por los hijos de tus delicias, ensancha tu calva como águila, porque fueron transportados de ti. Chapter 2. Verse 1. Woe to them that devise iniquity, and work evil upon their beds. When the morning is light, they practice it, because it is in the power of their hand. Capítulo 2. Ay de los que piensan iniquidad, y de los que fabrican el mal en sus camas. Cuando viene la mañana lo ponen en obra, porque tienen en su mano el poder. And they covet fields, and take them by violence, and houses, and take them away, so they oppress a man and his house, even a man and his heritage. Y codiciaron las heredades, y robaronlas, y casas, y las tomaron, oprimieron al hombre y a con acento agudo su casa, al hombre y a con acento agudo su heredad. Therefore thus saith the Lord, Behold, against this family do I devise an evil, from which ye shall not remove your necks, neither shall ye go haughtily, for this time is evil. Por tanto, así ha dicho Jehová, he aquí, yo pienso sobre esta familia un mal, del cual no sacaréis vuestros cuellos, ni andaréis erguidos, porque el tiempo será malo. In that day shall one take up a parable against you, and lament with a doleful lamentation, and say, We be utterly spoiled, he hath changed the portion of my people, how hath he removed it from me? Turning away he hath divided our fields. En aquel tiempo se levantará sobre vosotros refrán, y se endechará endecha de lamentación, diciendo, Del todo fuimos destruidos, ha cambiado la parte de mi pueblo. Como nos quitó nuestros campos. Repartiólos a con acento agudo otros. Therefore thou shalt have none that shall cast a cord by lot in the congregation of the Lord. Por tanto, no tendrás quien eche cordel para suerte en la congregación de Jehová. Prophesy ye not, say they to them that prophesy, they shall not prophesy to them, that they shall not take shame. No profeticéis, dicen a con acento agudo los que profetizan, no les profeticen que los ha de comprender vergüenza. O thou that art named the house of Jacob, is the spirit of the Lord straitened? Are these his doings? Do not my words do good to him that walketh uprightly? La que te dices casa de Jacob, ¿hase acortado el espíritu de Jehová? ¿Son estas sus obras? ¿Mis palabras no hacen bien al que camina derechamente? Even of late my people is risen up as an enemy, ye pull off the robe with the garment from them that pass by securely as men averse from war. El que ayer era mi pueblo, se ha levantado como enemigo, tras las vestiduras quitasteis las capas atrevidamente a con acento agudo los que pasaban, como los que vuelven de la guerra. The women of my people have ye cast out from their pleasant houses, from their children have ye taken away my glory forever. A las mujeres de mi pueblo echasteis fuera de las casas de sus delicias, a con acento agudo sus niños quitasteis mi perpetua alabanza. Arise ye, and depart, for this is not your rest, because it is polluted, it shall destroy you, even with a sore destruction. Levantaos, y andad, que no es esta la holganza, porque está contaminada, corrompióse, y de grande corrupción. If a man walking in the spirit and falsehood do lie, saying, I will prophesy unto thee of wine and of strong drink,
he shall even be the prophet of this people. Si hubiere alguno que ande con el viento, y finja mentiras diciendo, yo te profetizaré de vino y de sidra, este tal será profeta con acento agudo este pueblo. I will surely assemble, O Jacob, all of thee, I will surely gather the remnant of Israel, I will put them together as the sheep of Bozrah, as the flock in the midst of their fold, they shall make great noise by reason of the multitude of men. De cierto te reuniré todo, oh Jacob, recogeré ciertamente el resto de Israel, pondrélo junto como ovejas de Bozra, como rebaño en mitad de su majada, harán estruendo por la multitud de los hombres. The breaker is come up before them, they have broken up, and have passed through the gate, and are gone out by it, and their king shall pass before them, and the Lord on the head of them. Subirá rompedor delante de ellos, romperán y pasarán la puerta, y saldrán por ella, y su rey pasará delante de ellos, y a con acento agudo a la cabeza de ellos Jehová. Chapter 3. Verse 1. And I said, Hear, I pray you, O heads of Jacob, and ye princes of the house of Israel, is it not for you to know judgment? Capítulo 3. Y dije, oíd ahora, príncipes de Jacob, y cabezas de la casa de Israel, ¿no pertenecía con acento agudo vosotros saber el derecho? Who hate the good, and love the evil, who pluck off their skin from off them, and their flesh from off their bones. Que aborrecen lo bueno y aman lo malo, que les quitan su piel y su carne de sobre los huesos. Who also eat the flesh of my people, and flay their skin from off them, and they break their bones, and chop them in pieces, as for the pot, and as flesh within the cauldron. Que comen asimismo la carne de mi pueblo, y les desuellan su piel de sobre ellos, y les quebrantan sus huesos y los rompen, como para el caldero, y como carnes en olla. Then shall they cry unto the Lord, but he will not hear them, he will even hide his face from them at that time, as they have behaved themselves ill in their doings. Entonces clamarán a con acento agudo Jehová y no les responderá, antes esconderá de ellos su rostro en aquel tiempo, por cuanto hicieron malvadas obras. Thus saith the Lord concerning the prophets that make my people err, that bite with their teeth, and cry, Peace, and he that putteth not into their mouths, they even prepare war against him. Así ha dicho Jehová acerca de los profetas que hacen errar a con acento agudo mi pueblo, que muerden con sus dientes, y claman, paz, y al que no les diere que coman, aplazan contra él batalla. Therefore night shall be unto you, that ye shall not have a vision, and it shall be dark unto you, that ye shall not divine, and the sun shall go down over the prophets, and the day shall be dark over them. Por tanto, de la profecía se os hará noche, y oscuridad del adivinar, y sobre los profetas se pondrá el sol, y el día se entenebrecerá sobre ellos. Then shall the seers be ashamed, and the diviners confounded, yea, they shall all cover their lips, for there is no answer of God. Y serán avergonzados los profetas, y confundiránse los adivinos, y ellos todos cubrirán su labio, porque no hay respuesta de Dios. But truly I am full of power by the Spirit of the Lord, and of judgment, and of might, to declare unto Jacob his transgression, and to Israel his sin. Yo empero estoy lleno de fuerza del Espíritu de Jehová, y de juicio, y de fortaleza, para denunciar a con acento agudo Jacob su rebelión, y a con acento agudo Israel su pecado. Hear this, I pray you, ye heads of the house of Jacob, and princes of the house of Israel, that abhor judgment, and pervert all equity. Oíd ahora esto, cabezas de la casa de Jacob, y capitanes de la casa de Israel, que abomináis el juicio, y pervertís todo el derecho. They build up Zion with blood, and Jerusalem with iniquity. Que edificáis a con acento agudo Sión con sangre,
y a con acento agudo Jerusalén con injusticia. The heads thereof judge for reward, and the priests thereof teach for hire, and the prophets thereof divine for money, yet will they lean upon the Lord, and say, Is not the Lord among us? None evil can come upon us. Sus cabezas juzgan por cohecho, y sus sacerdotes enseñan por precio, y sus profetas adivinan por dinero, y apóyanse en Jehová diciendo, ¿no está Jehová entre nosotros? ¿No vendrá mal sobre nosotros? Therefore shall Zion for your sake be plowed as a field, and Jerusalem shall become heaps, and the mountain of the house as the high places of the forest. Por tanto, a con acento agudo causa de vosotros será Sión arada como campo, y Jerusalén será majanos, y el monte de la casa como cumbres de breñal. Chapter 4. Verse 1. But in the last days it shall come to pass, that the mountain of the house of the Lord shall be established in the top of the mountains, and it shall be exalted above the hills, and people shall flow unto it. Capítulo 4. Y acontecerá en los postreros tiempos, que el monte de la casa de Jehová será constituido por cabecera de montes, y más alto que los collados, y correrán a con acento agudo el pueblos. And many nations shall come, and say, Come, and let us go up to the mountain of the Lord, and to the house of the God of Jacob, and he will teach us of his ways, and we will walk in his paths, for the law shall go forth of Zion, and the word of the Lord from Jerusalem. Y vendrán muchas gentes, y dirán, Venid, y subamos al monte de Jehová, y a con acento agudo a la casa del Dios de Jacob, y enseñarános en sus caminos, y andaremos por sus veredas, porque de Sión saldrá la ley, y de Jerusalén la palabra de Jehová. And he shall judge among many people, and rebuke strong nations afar off, and they shall beat their swords into plowshares, and their spears into pruning hooks. Nation shall not lift up a sword against nation, neither shall they learn war any more. Y juzgará entre muchos pueblos, y corregirá fuertes gentes hasta muy lejos, y martillarán sus espadas para azadones, y sus lanzas para hoces. No alzará espada gente contra gente, ni más se ensayarán para la guerra. But they shall sit every man under his vine and under his fig tree, and none shall make them afraid, for the mouth of the Lord of hosts hath spoken it. Y cada uno se sentará debajo de su vid y debajo de su higuera, y no habrá quien amedrente, porque la boca de Jehová de los ejércitos lo ha hablado. For all people will walk every one in the name of his God, and we will walk in the name of the Lord our God forever and ever. Bien que todos los pueblos anduvieren cada uno en el nombre de sus dioses, nosotros con todo andaremos en el nombre de Jehová nuestro Dios para siempre y eternalmente. In that day, saith the Lord, will I assemble her that halteth, and I will gather her that is driven out, and her that I have afflicted. En aquel día, dice Jehová, juntaré la coja, y recogeré la amontada, y a con acento agudo la que afligí. And I will make her that halted a remnant, and her that was cast far off a strong nation, and the Lord shall reign over them in Mount Zion from henceforth, even forever. Y pondré a con acento agudo la coja para sucesión, y a con acento agudo la descarriada para nación robusta, y Jehová reinará sobre ellos en el monte de Sión desde ahora para siempre. And thou, O tower of the flock, the stronghold of the daughter of Zion, unto thee shall come, even the first dominion, the kingdom shall come to the daughter of Jerusalem. Y tú, oh torre del rebaño, la fortaleza de la hija de Sión vendrá hasta ti, y el señorío primero, el reino vendrá a con acento agudo a la hija de Jerusalén. Now why dost thou cry out aloud? Is there no king in thee? Is thy counselor perished? For pangs have taken thee as a woman in travail. Ahora, ¿por qué gritas tanto? ¿No hay rey en ti? Pereció tu consejero,
que te ha tomado dolor como de mujer de parto? Be in pain, and labor to bring forth, O daughter of Zion, like a woman in travail, for now shalt thou go forth out of the city, and thou shalt dwell in the field, and thou shalt go even to Babylon, there shalt thou be delivered, there the Lord shall redeem thee from the hand of thine enemies. Duélete y gime, hija de Sión como mujer de parto, porque ahora saldrás de la ciudad, y morarás en el campo, y llegarás hasta Babilonia, allí serás librada, allí te redimirá Jehová de la mano de tus enemigos. Now also many nations are gathered against thee, that say, Let her be defiled, and let our eye look upon Zion. Ahora empero se han juntado muchas gentes contra ti, y dicen, sea profanada, y vean nuestros ojos su deseo sobre Sión. But they know not the thoughts of the Lord, neither understand they his counsel, for he shall gather them as the sheaves into the floor. Mas ellos no conocieron los pensamientos de Jehová, ni entendieron su consejo, por lo cual los juntó como gavillas en la era. Arise and thresh, O daughter of Zion, for I will make thine horn iron, and I will make thy hoofs brass, and thou shalt beat in pieces many people, and I will consecrate their gain unto the Lord, and their substance unto the Lord of the whole earth. Levántate y trilla, hija de Sión, porque tu cuerno tornaré de hierro, y tus uñas de metal, y desmenuzarás muchos pueblos, y consagrarás con acento agudo Jehová sus robos, y sus riquezas al Señor de toda la tierra. Chapter 5. Verse 1. Now gather thyself in troops, O daughter of troops, he hath laid siege against us, they shall smite the judge of Israel with a rod upon the cheek. Capítulo 5. Reúnete ahora en bandas, oh hija de bandas, nos han sitiado, con vara herirán sobre la quijada al juez de Israel. But thou, Bethlehem Ephratah, though thou be little among the thousands of Judah, yet out of thee shall he come forth unto me that is to be ruler in Israel, whose goings forth have been from of old, from everlasting. Mas tú, Betlehem Efrata, pequeña para ser en los millares de Judá, de ti me saldrá el que será Señor en Israel, y sus salidas son desde el principio, desde los días del siglo. Therefore will he give them up, until the time that she which travaileth hath brought forth, then the remnant of his brethren shall return unto the children of Israel. Empero los dejará hasta el tiempo que para la que ha de parir, y el resto de sus hermanos se tornará con los hijos de Israel. And he shall stand and feed in the strength of the Lord, in the majesty of the name of the Lord his God, and they shall abide, for now shall he be great unto the ends of the earth. Y estará, y apacentará con fortaleza de Jehová, con grandeza del nombre de Jehová su Dios, y asentarán, porque ahora será engrandecido hasta los fines de la tierra. And this man shall be the peace, when the Assyrian shall come into our land, and when he shall tread in our palaces, then shall we raise against him 7 shepherds, and 8 principal men. Y este será nuestra paz, cuando Asur viniere a con acento agudo nuestra tierra, y cuando pisare nuestros palacios, entonces levantaremos contra él 7 pastores, y 8 hombres principales. And they shall waste the land of Assyria with the sword, and the land of Nimrod in the entrances thereof, thus shall he deliver us from the Assyrian, when he cometh into our land, and when he treadeth within our borders. Y comerán la tierra de Asura con acento agudo cuchillo, y la tierra de Nimrod con sus espadas, y nos librará del asirio, cuando viniere contra nuestra tierra y hollare nuestros términos. And the remnant of Jacob shall be in the midst of many people as a dew from the Lord, as the showers upon the grass, that tarrieth not for man, nor waiteth for the sons of men. Y será el residuo de Jacob en medio de muchos pueblos, como el rocío de Jehová, como las lluvias sobre la hierba, las cuales no esperan varón, ni aguardan a con acento agudo hijos de hombres.
And the remnant of Jacob shall be among the Gentiles in the midst of many people, as a lion among the beasts of the forest, as a young lion among the flocks of sheep, who, if he go through, both treadeth down, and teareth in pieces, and none can deliver. Asimismo será el resto de Jacob entre las gentes, en medio de muchos pueblos, como el león entre las bestias de la montaña, como el cachorro del león entre las manadas de las ovejas, el cual si pasare, y hollare, y arrebatare, no hay quien escape. Thine hand shall be lifted up upon thine adversaries, and all thine enemies shall be cut off. Tu mano se alzará sobre tus enemigos, y todos tus adversarios serán talados. And it shall come to pass in that day, saith the Lord, that I will cut off thy horses out of the midst of thee, and I will destroy thy chariots. Y acontecerá en aquel día, dice Jehová, que haré matar tus caballos de en medio de ti, y haré destruir tus carros. And I will cut off the cities of thy land, and throw down all thy strongholds. Haré también destruir las ciudades de tu tierra, y arruinaré todas tus fortalezas. And I will cut off witchcrafts out of thine hand, and thou shalt have no more soothsayers. Asimismo destruiré de tu mano las hechicerías, y no se hallarán en ti agoreros. Thy graven images also will I cut off, and thy standing images out of the midst of thee, and thou shalt no more worship the work of thine hands. Y haré destruir tus esculturas y tus imágenes de en medio de ti, y nunca más te inclinarás a con acento agudo a la obra de tus manos. And I will pluck up thy groves out of the midst of thee, so will I destroy thy cities. Y arrancaré tus bosques de en medio de ti, y destruiré tus ciudades. And I will execute vengeance in anger and fury upon the heathen, such as they have not heard. Y con ira y con furor haré venganza en las gentes que no escucharon. Chapter 6. Verse 1. Hear ye now what the Lord saith, Arise, contend thou before the mountains, and let the hills hear thy voice. Capítulo 6. Oíd ahora lo que dice Jehová, levántate, pleitea con los montes, y oigan los collados tu voz. Hear ye, O mountains, the Lord's controversy, and ye strong foundations of the earth, for the Lord hath a controversy with his people, and he will plead with Israel. Oíd, montes, y fuertes fundamentos de la tierra, el pleito de Jehová, porque tiene Jehová pleito con su pueblo, y altercará con Israel. O my people, what have I done unto thee? And wherein have I wearied thee? Testify against me. Pueblo mío, ¿qué te he hecho, o en qué te he molestado? Responde contra mí. For I brought thee up out of the land of Egypt, and redeemed thee out of the house of servants, and I sent before thee Moses, Aaron, and Miriam. Porque yo te hice subir de la tierra de Egipto, y de la casa de siervos te redimí, y envié delante de ti a con acento agudo Moisés, y a con acento agudo Aarón, y a con acento agudo María. O my people, remember now what Balak king of Moab consulted, and what Balaam the son of Beor answered him from Shittim unto Gilgal, that ye may know the righteousness of the Lord. Pueblo mío, acuérdate ahora que aconsejó Balac rey de Moab, y que le respondió Balaam, hijo de Beor, desde Sittim hasta Gilgal, para que conozcas las justicias de Jehová. Wherewith shall I come before the Lord, and bow myself before the high God? Shall I come before him with burnt offerings, with calves of a year old? ¿Con qué prevendré a con acento agudo Jehová, y adoraré al alto Dios? ¿Vendré ante él con holocaustos, con becerros de un año? Will the Lord be pleased with thousands of rams, or with 10,000s of rivers of oil? Shall I give my firstborn for my transgression, the fruit of my body for the sin of my soul? ¿Agradaráse Jehová de millares de carneros, o de 10,000 arroyos de aceite? Daré mi primogénito por mi rebelión, el fruto de mi vientre por el pecado de mi alma.
He hath showed thee, O man, what is good, and what doth the Lord require of thee, but to do justly, and to love mercy, and to walk humbly with thy God. Oh hombre, él te ha declarado que sea lo bueno, y que pida de ti Jehová, solamente hacer juicio, y amar misericordia, y humillarte para andar con tu Dios. The Lord's voice crieth unto the city, and the man of wisdom shall see thy name. Hear ye the rod, and who hath appointed it. La voz de Jehová clama con acento agudo la ciudad, y el sabio mirará con acento agudo tu nombre. Oíd la vara, y a con acento agudo quien la establece. Are there yet the treasures of wickedness in the house of the wicked, and the scant measure that is abominable? Hay aún en casa del impío tesoros de impiedad, y medida escasa que es detestable? Shall I count them pure with the wicked balances, and with the bag of deceitful weights? ¿Seré limpio con peso falso, y con bolsa de engañosas pesas? For the rich men thereof are full of violence, and the inhabitants thereof have spoken lies, and their tongue is deceitful in their mouth. Con lo cual sus ricos se hinchieron de rapiña, y sus moradores hablaron mentira, y su lengua engañosa en su boca. Therefore also will I make thee sick in smiting thee, in making thee desolate because of thy sins. Por eso yo también te enflaqueceré hiriéndote, asolándote por tus pecados. Thou shalt eat, but not be satisfied, and thy casting down shall be in the midst of thee, and thou shalt take hold, but shalt not deliver, and that which thou deliverest will I give up to the sword. Tú comerás, y no te hartarás, y tu abatimiento será en medio de ti. Tú cogerás, mas no salvarás, y lo que salvares, lo entregaré yo a con acento agudo la espada. Thou shalt sow, but thou shalt not reap, thou shalt tread the olives, but thou shalt not anoint thee with oil, and sweet wine, but shalt not drink wine. Tú sembrarás, mas no segarás, pisarás aceitunas, mas no te ungirás con el aceite, y mosto, mas no beberás el vino. For the statutes of Omri are kept, and all the works of the house of Ahab, and ye walk in their counsels, that I should make thee a desolation, and the inhabitants thereof an hissing, therefore ye shall bear the reproach of my people. Porque los mandamientos de Ori se han guardado, y toda obra de la casa de Hacha con acento circunflejo ve, y en los consejos de ellos anduvisteis, para que yo te diese en asolamiento, y tus moradores para ser silbados. Llevaréis por tanto el oprobio de mi pueblo. Chapter 7. Verse 1. Woe is me! For I'm as when they have gathered the summer fruits, as the grape gleanings of the vintage, there is no cluster to eat, my soul desired the first ripe fruit. Capítulo 7. Ay de mí, que he venido a con acento agudo ser como cuando han cogido los frutos del verano, como cuando han rebuscado después de la vendimia, que no queda racimo para comer, mi alma deseó primeros frutos. The good man is perished out of the earth, and there is none upright among men, they all lie in wait for blood, they hunt every man his brother with a net. Faltó el misericordioso de la tierra, y ninguno hay recto entre los hombres, todos acechan a con acento agudo la sangre, cada cual arma reda con acento agudo su hermano. That they may do evil with both hands earnestly, the prince asketh, and the judge asketh for reward, and the great man, he uttereth his mischievous desire, so they wrap it up. Para completar la maldad con sus manos, el príncipe demanda, y el juez juzga por recompensa, y el grande habla el antojo de su alma, y lo confirman. The best of them is as a briar, the most upright is sharper than a thorn hedge, the day of thy watchman and thy visitation cometh, now shall be their perplexity. El mejor de ellos es como el cambrón, el más recto, como zarzal, el día de tus atalayas, tu visitación, viene, ahora será su confusión. Trust ye not in a friend,
put ye not confidence in a guide, keep the doors of thy mouth from her that lieth in thy bosom. No creáis en amigo, ni confiéis en príncipe, de la que duerme a con acento agudo tu lado. Guarda, no abras tu boca. For the son dishonoureth the father, the daughter riseth up against her mother, the daughter-in-law against her mother-in-law, a man's enemies are the men of his own house. Porque el hijo deshonra al padre, la hija se levanta contra la madre, la nuera contra su suegra, y los enemigos del hombre son los de su casa. Therefore I will look unto the Lord, I will wait for the God of my salvation, my God will hear me. Yo empero a con acento agudo Jehová esperaré, esperaré al Dios de mi salud, el Dios mío me oirá. Rejoice not against me, O mine enemy, when I fall, I shall arise, when I sit in darkness, the Lord shall be a light unto me. Tú, enemiga mía, no te huelgues de mí, porque aunque caí, he de levantarme, aunque more en tinieblas, Jehová será mi luz. I will bear the indignation of the Lord, because I have sinned against him, until he plead my cause, and execute judgment for me, he will bring me forth to the light, and I shall behold his righteousness. La ira de Jehová soportaré, porque pequé contra él, hasta que juzgue mi causa y haga mi juicio él me sacará con acento agudo luz, veré su justicia. Then she that is mine enemy shall see it, and shame shall cover her which said unto me, Where is the Lord thy God? Mine eyes shall behold her, now shall she be trodden down as the mire of the streets. Y mi enemiga verá, y la cubrirá vergüenza, la que me decía, ¿dónde está Jehová tu Dios? Mis ojos la verán, ahora será hollada como lodo de las calles. In the day that thy walls are to be built, in that day shall the decree be far removed. El día en que se edificarán tus muros, aquel día será alejado el mandamiento. In that day also he shall come even to thee from Assyria, and from the fortified cities, and from the fortress even to the river, and from sea to sea, and from mountain to mountain. En ese día vendrán hasta ti desde Asiria y las ciudades fuertes, y desde las ciudades fuertes hasta el río, y de mar a con acento agudo mar, y de monte a con acento agudo monte. Notwithstanding the land shall be desolate because of them that dwell therein, for the fruit of their doings. Y la tierra con sus moradores será asolada por el fruto de sus obras. Feed thy people with thy rod, the flock of thine heritage, which dwell solitarily in the wood, in the midst of Carmel, let them feed in Bashan and Gilead, as in the days of old. Apacienta tu pueblo con tu cayado, el rebaño de tu heredad, que mora solo en la montaña, en medio del Carmelo, pazcan en Basán y Galaad, como en el tiempo pasado. According to the days of thy coming out of the land of Egypt will I show unto him marvelous things. Yo les mostraré maravillas como el día que saliste de Egipto. The nations shall see and be confounded at all their might, they shall lay their hand upon their mouth, their ears shall be deaf. Las gentes verán, y se avergonzarán de todas sus valentías, pondrán la mano sobre su boca, ensordecerán sus oídos. They shall lick the dust like a serpent, they shall move out of their holes like worms of the earth, they shall be afraid of the Lord our God, and shall fear because of thee. Lamerán el polvo como la culebra, como las serpientes de la tierra, temblarán en sus encierros, despavorirse han de Jehová nuestro Dios, y temerán de ti. Who is a God like unto thee, that pardoneth iniquity, and passeth by the transgression of the remnant of his heritage? He retaineth not his anger forever, because he delighteth in mercy. Que Dios como tú, que perdonas la maldad, y olvidas el pecado del resto de su heredad. No retuvo para siempre su enojo, porque es amador de misericordia. He will turn again, he will have compassion upon us, he will subdue our iniquities, and thou wilt cast all their sins into the depths of the sea. Él tornará, él tendrá misericordia de nosotros,
Él sujetará nuestras iniquidades, y echará en los profundos de la mar todos nuestros pecados. Thou wilt perform the truth to Jacob, and the mercy to Abraham, which thou hast sworn unto our fathers from the days of old. Otorgarás a con acento agudo Jacob la verdad, y a con acento agudo Abraham la misericordia, que tú juraste a con acento agudo nuestros padres desde tiempos antiguos.